Rangphar Uttom Indra Teron. Alanglitum pini labangso pathulo sujor sujor. Oi, Indro. Indro. Bang Juno na, Bang Juno. Hola, gasi hola. Ho, dai ho, ho, dui bag lo, dui bag lo. Controversy kachini alam chola pela nanglitum isi. Thurke kuti bangke tene nangne. Athema request nanglitum pinangji. Thurke kuti mesen aphan 2000 dan Rongkari. Lasi alo chepachini, hadi ke asung alo chepachini lake. Lansing Bambabijoy lapen adungphu, Sai Betuna lake. Chief guest, mane chief guest pen, mane chief guest pen, ke asung mane chansani ala, mane kepathu alam, tangki tangki mane inform chini ribo. Alarone, President Sir Chandu Tokbi. Lasi pini itum ladak itum khela kebi pon mane lake sorkar pen si bang khela kebi lo. Lasi itum chopha Nehru Yuva Kendra pen kebi ponlo, block level pen lo. Lasi nehin pen pini itum chopha ali sarpo chief guest tongdun do. Riso Nimso Terang pu alangli president, alangli tongdun si asap. Kajek pen pini khela laso kan pathan kami itum pen. To, tangte pini arni dak jutsi angdeng ba la football kapathu laso dak Adarsh Aklam along kapatirpi pon NYK pen Kaklirap Club, lasi pini ning karong meme alam lalo. La chepatirpi pon pen dak ilitum ahavar along anso si riso ejang atum kapathu na kechihung pon. Lasi anso kevangji arni tame lason thara si chihung pon nangpo. Ako non ko-an angdeng ma la nelitum ahin pen tame mo nangbor-idunji. Ako anso si kangtui ponji dak pini dak chepahai pon pen ba practice pen ako mo a level kaprek along tame mo kemesenji aphan nelitum nangbor-idunpo, ako arnam hirjume nanghangpipo. Lasi anke ningje-elo neli ta, lasi kadokave aphan ta pini ke all the best, pathu pamenon, pen un an abangke referee aphan ta respect pipon nangpo, lalo. Ya, panchalo.